naimbag nga aldaw kanya ti aming kakabsat. Pagyamanan ti kani Apo Dios iti parabot na ta dante man ti gundaweng nga makaaramid iti videos ta medyo nabaybayagan nga malito na kanamin. And then tata nga aldaw timpo kahit ko nga i-discuss about iti interpretation iti sa uni Apo Dios kasi dahiti may isan nga adu itata ti gin-interpret no nyala ti kayat da isulat ta nga madidan nga damagan no diay ba talaga ti kahit ni Apo Dios or mensahe ni Apo Dios kanya tayo ang tattao or namati no di kat basta di ti maawatak dahiti ti kahit ko saan ka dapat nga siya. So iti dahiti ada duwa nga term nga Muslim usar iti Bible school or kadagiti seminaries nga kanayon daw usarin nga term and then kadagiti theologians kanayon daw usarin nga term. May sakat dahiti exegesis nga makuna. Anya ba ti exegesis? Isu ti exposition when husto nga explanation. Iti text iti sa uni Apo Dios. Iti correct nga explanation na manipud talaga. No, anya talaga di isuro na. Di talaga di rumwar. Or no anya di interpretasyon ti sa uni Apo Dios. Di talaga di rumwar. And then rumwar maadda kanya ti di correct nga message na. Isu ti rumbeng nga mausar iti passage iti Bible di exegesis nga style. Iti Bible nga mangisuro iti husto or exegetical nga explanation nga mangi-explain iti passage babaen iti husto nga context na. So noan niya talaga di isuro na di ay based iti context, iti data, iti ugali, sao, and then position lagi di tattao, and then di kayat talaga ni Apo Dios nga may message. Di talaga nga husto nga message na. Unlike iti maysa ti term nga makuna exegesis. Anyamit ti exegesis. Isu ti kabaliktaran jay exegesis. No di exegesis ket rumwar manipud iti sa uni Apo Dios di message. Jay exegesis ket maisuro ti sa uni Apo Dios babaen ijay outside. Agapu iti ruwar nga ipasrek dahiti sa uni Apo Dios. So ti exegesis ket isu ti interpretation iti passage iti Bible nga naibasar iti sarili tinagbasa nga ideas. So noan niya lang di binasan di tao, noan niya di kayat na nga maiparwar di ibagana. So exegesis ket message nga na-explain nga naggapu iti sarili nga kapanunutan di tao. Dito nga explanation ket narong iti narong context nga makuna. Ta saan nga isu ti rumbeng nga isuro ti Bible. Para i-interpret na nga isuro da di Bible nga nakabasar iti sarili da di tao or di nang basa iti da nga i-base. And then agbalinen nga di message na ket babaen iti kayat ti tao nga rumar. Ket narong di ay saan nga mabalintigas niya. So pansinin ti sumagmamanong example. Dahiti mostly adu actually iti sa uni Apo Dios ti iratang gundaway ma-misinterpret or na-exegesis nga saan nga exegetical or exegesis ti labas na. May sa iti dahito ikat dahito Jeremiah 29 verse 11 ti Lucano nana siyak laing tinakaamo kadag iti plano ama ipaay kada kayo planok amang parang ay asaan ket di amang didigra plano amang ibanag itinamnama namnamayo iti masakbayan. So daytoy ket mostly ma-misinterpret kasi ti ibaga ket kita ni Apo Dios ket isu tinakaamo iti plano ti plano na kanya tayo ket kastoy mang parang ay saan ket di nga mang didigra plano na nga mga ibanag itinamnama tayo iti masakbayan. Ngem nagbalinan nga gaputa dayto ket adu actually ti comfort dayto nga verse kasi nagclaim da nga para kanya danihay. Ngem panunutin tayo sino ba para sino dayto nga text iti Jeremiah 29 verse 11. Sino ba ti pangipagpagaan ni Apo Dios iti dayto nga kunana siya laing ti makaammo kadagiti planok a maipaay kada kayo. Sino ba pagpaayan na? Amin ba nga tattao? Wenno at dalaing ti specific nga naipaayan na. And then no basain tayo iti verse 10 kunana.
kunati apo, inton maturpos ti Babilonia ti 70 atawen na, sarungkaran kayto, ket yawit kayo, kas ingkarik kada kayo. So, tinaiadresan na daytoy, ket dagiti Hudyo nga impanaw ni King Nebuchadnezzar manipud Judea, Jerusalem, nga impan ijay Babilonia. And then, inkari ni Apo Diyos nga after 70 years, sarungkaran na isuda. Kasi ni Apo Diyos ket kastoy. Isuna laeng, ni Apo Diyos laeng, nga kuna na ijay 29 verse 11, siyak laeng ti makaammo kadagiti planok ang maipaay kada kayo. Ti plano na para kadagiti Israelita mang parangay saan ket di amang didigra. Plano na nga mga ibanag itinamnamay da iti masakbayan nga tinamnamaen da ket ma-establish metlaeng ti Israel nga kas kapigsana or may pakita ti dayag ni Apo Dios iti dayta nga lugar ngam syempre ni Apo Dios ti mga ramig nga nang nangruna. So dating nga may nga text Jeremiah 29:11 ando ti mga claim nga para kanya da or para kanya itata kanya tayo itata ngem saan para kadagiti Hudyo Israelita nga naipanaw manipud iji Judea, Jerusalem nga naipan ijay Babilonia. Uken, mabalinmat nga kuna tayo nga maka-comfort kanya tayo. Kasi mamati tayo nga ni Apo Diyos laing ti adda nga soberenya nga makaammo iti plano na noan niya talaga mit ti pagbanagan tayo, noan niya ti mapasama kanya tayo, noan niya ti maaramid kanya tayo, ket ni Apo Diyos akin tingel iti data. At dapat may isang text. Mostly dito ma-misinterpret. Matthew chapter 2. Iti Matthew chapter 2, nayanak ni Jesus Christ. Nayanakan ni Bethlehem. And then, adapi misita. And then, mostly ibagbagada, nga, hindi ay kanukat 3 kings. Karakaro pa yun. Dapat tirumuar nga nagan na. Siyempre, hindi ay kat na si Jesus. No? Bilang, adapay rumuar nga nagan na. Kasi awan actually tinabanggit. So, itinayti, basahin tayo. Matthew chapter 2, verse 1. Nayanak ni Jesus iti ili Bethlehem, iti Judea. Iti ni Herodes ti agdama nga ari. Saan anabayag kalpasan ti panakayanak na at damasirib alalaki at agadaya anapan ijay Jerusalem. Iti kandiay ada masirib, wise men from the east arrived in Jerusalem. So, iti daytoy, adong mga ibagpaga nga dinapan ng bisita ka ni Hesus Kristo iti nayanak. Kat talo nga ari. Ngan no kitanto yung nalaing iti chapter 2 verse 1, awan ti imbagana nga number nga talo ken awan ti imbagana nga ari dinapan. No diket wise men, magi, or masirib alalaki at taga daya. Nagapu iti is nga napan ijay Jerusalem. So, dagiti yung nga napan, ket madite amo talitik exactly nga bilang na. Awan ti na ibaga iti Bible, kasi di nga rod, di mabagbaga tayo nga saan tayo nga agapu, saan nga ay si Jesus, nga agapu iti sarili, nga ikarga iti Bible, kasi awan ti baga na. No, di kat importante iti, kat di pa ng big, dagiti nga masirib, no sino talaga ti ari nga ururayan da nga ni Hesus Kristo. And then kanya tayo nga kuna tayo panang big tayo nga talaga no sino di ari nga agnanayon ti panagturay na nga ni Jesus Christ. And then iti verse 11 kuna na simrek da iti balay na iti pigi may no kwitan tayo dagiti picture itat na sinumrek ti kaadaan kanon da Jesus Christ iti time nga dayta ket adda iti sabsaban pailaeng o ayun nagi animal idinapan nagi wise men ngem saan actually no diket adda isunan iti balay santimit nga maibaga kasi awam iti isuro ti Bible no anya talaga style na diya nga balay ngem balay ti endan ket nakita dati ubing ket ken ni Maria nga inana. So no kaitan tayo dito di wise men nga masirip alalaki nagparintumeng da anagrukbab ken kuana. Di time iti daytoy nagrukbab ken kuana. Sino nagrukbaban da? Ni Jesus Christ laeng. Daytoy di may pakita nga nasirib da talaga. Kasi tinagrukbaban da ni Hesus Kristo
laeng. No English kuna na, they worship Him. Nga saan nga? Them. No di ket Him, ken kuana, ken ni Jesus Christ. And then inruwarda, kalpasan na, inruwarda dagiti sagsagot da abalito. Insenso, ken mira, ket indaton da, ken kuana. So, di inregalon dagiti yung mamasiri nga lalaki, ket balitok, insenso, mira, indaton da, ken kuana. Dito yung natalo, mga pakita, iti kinaari talaga ni Hesus Kristo, ay sukat dayawan da. And then, dito mostly, nagbasaran da kanong aga, puta talo di, naisagot kan Jesus Christ, talo mati, napan, nga, nang bisita kanong saan, no di ket, maawan iti specific, iti saw ni Apo Diyos, numano, nagigay napan, and then, saan damit laing nga ari, and then, tidinayaw dalaing iti daytaket ni Jesus Christ. So, dagiti yung napan, wise men, nga nagapu itiis, and then, at dati awit da, madito amo naman ang kilo nga balitok, insenso, mira, kasyay, ngem diay regalo da ka ni Jesus Christ, tayo sunalaing ti binigbig da nga ari. Kanya tayo, kung natin dapat bigbigan tayo met talaga ni Hesus Kristo, isuti-usong mga ituray kanya tayo. Tisaw ni Apo Diyos, dapat ma-interpret, dapat nga exegesis. Nga po tayo isuna di ari, noan niya talaga di isuro ti sa una, isuti kaya tayo met nga maanda kanya tayo. Saan ket nga di kaya tayo ti mapan, masurot, no di kahit kumani Apo Diyos. May isang, may sapay nga verse. May isang dito kat, mostly, usarenti kadwan. Dito, Philippians 4 verse 13. I can do all things through Christ which strengthened me. Iti RIPV. Kabailak asarang ten yaman abanag, babaen iti panakabalin, na inted kanyak ni Kristo. And then, di King James kaming, I can do all things through Christ which strengthened me. And then, mostly, tinagbaling nga interpretasyon, dagay ng ICGCs, hindi na ito I can do all things. And then, tinaawatan da nga all things, nagbaling nga everything. Iso nga mabalinda, maaramid ti amin nga banag, gapo kanu ta inted ni Apo Diyos, ni Jesus Christ kanya, dati pigsada, which is saan nga kasya. Kasi no kitante iti context na, no apay nga ibaga ni Apostle Paul, dito nga ibaga na, kabailak nga sarang ten yaman ang banag, babain ti pan nakabalin nga inted kanyak ni Kristo. Itan tayo iti nga ito na nga verse 11 and then verse 12. Kunana, jakmet kuna daytoy gaputa nariknak anabaybay anak. Nasursuro kun ti mapnek iti anyaman nga adda kanyak. And then verse 12. Kunana, amok tirik nati makurkurangan. Amok met ti rikna ti aglaplapusanan, nasursurok daytoy apalimed. Tapno iti sadino man, iti amin at tiyempo, mabsugak man, wenno mabisinak, aglaplapusanan man, wenno agkurkurangak, mariknak latati pannakapnek. So, nakitan tayo, about iti economic diyan nga usapan, no napsog, okay, amo na maawatan na, no agkurkurang, maawatan na ni Apostle Paul ng ibagana. And then, kung na naisursurok na ito apalimed, tapno iti sadino man, iti amin at tiyempo, mabsugak man, wenno mabisinak, aglaplapusanak man, wenno agkurkurangak, mariknak latati pannakapnek. No di kati, isun na iti, kapailan na nga ibturan, no anyaman di anta, iti economical, no anyaman di may paay, na ipaay niya Apo Diyos, enjoyan na lahat na. Nga saan kitdi nga di aramiden na di biyan, iji kaya na, kasi tumulong ni Apo Diyos kanya na. Kasi isuro da ito kiti nga, awan nga iti rumbeng nga pagtalekan, dito nga verse 13, nga isuro na kitdi nga awan ti rumbeng nga pagtalekan tayo, no di ka ni Hesus Kristo laeng. Kasi madito yung kaya, no agkurkurang tayo madito mitlang amo nga imanehar, no bilang agsubsobra. Ngayon gapo ka ni Apo Diyos, kapailan tayo, taisuna ni Jesus Christ mismo, kaisuna mang papigsa, mga isuruang kanya tayo itirumbeng nga
aramidan tayo. So, the term nga, I can do all things. Kat saan na nga kayat nga sawin nga? Everything. No, di kat di all things iti tayo na-specify actually iti verse 11 and then verse 12. Iti in related, iti economical, iti dayta nga gundaway, or iti pagkasapulan, iti bagi. Saan kat kiti nga amin nga banbanag. So, di anyaman ijay, sana nga kahit nga sawin nga everything nga aminan, no di kat anyaman abanag, babayin iti panakabalin ng ted kanyak ni Kristo. Hopefully, ada maadal tayo iti na panggit tayo about iti dati, and then kararat kayo ka ni Apo Diyos nga no anya ko mga exegesis anya talaga ti isuro ti saw ni Apo Diyos ijay tayo saan kit di nga di kay kaya tayo laing no anya kahit yung interpretasyon di la tayo ikarga kasi agugulo no kasi bilang ti mangyari. And then saan ko mga exegesis amok adu dagi self-trained nga makuna nga manusuro, and then nga saan nga napan iti formal nga training kararag tayo nga mabayin ka di iti parabon ni Apo Diyos no anya talaga di mensahe ti so ni Apo Diyos ijay tayo nagmasang kailangan tayo miti ko na tayo natibkar na uneg nga panagadal ti so ni Apo Diyos kasapaulan diay ngayon saan tayo ko mga agbalin na tayo mang karga na tayo mang interpret ijay so ni Apo Diyos no di kat bayan tayo ko mga ijay so ni Apo Diyos ti mga isuruan talaga kanya tayo amin.